ยาใส่สะอาดเนี่ยน่ะบ่อยด้วยทลับมือทลับบ่อยอัดทลับบ่อยอะไรนั่งอัดยาใส่สะอาดเนี่ยบ้าทลับเมาอัดเลยจังไงนั่งเธอเฉลียดเฉลียดเบิ่งกี่แต่เมื่อสับเพียบุยเบิ่งสับเพียบุยเลยมั้งอะไรชัวร์นั่งเนี่ยชัวร์ตระหนักจ้ะชัวร์ตระหนักเฮาอย่างยี่ยี่ ว่าไอ้โจ้ทุกการมาชนะมาตำเจ้าได้เจ้าบ้านพายบุญไข่มาชนะบุญไข่จะเจ้าบ้านบุญไข่บุญไข่จะบ้านบุญไข่เลยจะโจ้มาเถิดหรือเปล่าไอ้จ้องกาปีมุนปีนกาอะไรยังจังยังกาบุญไปเลยยังทุกการเนี่ยดิจ้ายังไปทุกไปการยังทุกการหนึ่งปีทุกการหนึ่งปีทุกการค่ะไอ้ ทุกการนั่งไปทุกการค่ะไอ้ทุกการหงจ่างหงจ่างได้จ้าฮะก่อนนัดโดนไปหงจ่างมุ้ยมาหงจ่างมุ้ยจ้าก่อนนั้นเธอในหงจ่างเป่งอ่ะแล้วมาเธอหงจ่างแค่กระดาษจ้าเฮ้ยสกนัดยังนั่นน่ะนั่งกุ้งจ้าเนื้อกุ้งจ้ามอ่ะจ้าเฮ้ยสกนัดเวอร์เสียอย่างจังบานเมียนในใส่แม่ไอ้สลักมือตะบกเหวี่ย กาแค่นาแค่ใบแค่ใบการนั่งโควิดอัตตันอัตตันเป็นปัญหาเลยโอ้ยเมียนเปล่าเมียนก็เปล่าแล้วประเดี๋ยวเธอแก้ไงไอ้ประเดี๋ยวเธอแก้ในคุณเป็นสการกรมพลบ้ากรมพลจริงจู กระพงกระพงไอ้กี่นกชิมวยองไทยองไทยดักจินจูนทางดักจูนเกี่ยบ้านแผลแค่มันเนาะใบเอ๋ยใบเอ๋ยไอ้คุณไอ้แผลแค่มันปีเอ๋ยเชียงน่ะปีเอ๋ยเชียงนั่งประมาณปีเอ๋ยไปปีเอ๋ยตายตามบ้านไทยเมา ไอ้เนี่ยกระโปรงจ้ามันเนี่ยสอกหน้าเนี่ยสอกปะเทียเนี่ยปะเทียจ้าจังเลยจุดนี้ได้เต๋อจ้าเต๋อไปในบ้านเต็กเต๋อปะเทียบ้านไหนจ้าจังยังเธออะไรปะได้ทุกการนั่งเป็นเนาะจ้าไอ้หลังเงี้ยเกี่ยวมาสัมภาระนั่งนี่รื้อยืมอ๋อได้กดนั่งเป็นยังแต่มองจังได้ใบเครียจ้า ไม่ก็ปวดเอาไหมฮะเฮ้ยไงนั่งเกี่ยวเมาเลยอ๋อเด้อมาขายไอ้กดเมาเลยมาลองมาขายเมามาลองจ้าอืออ๋อเจ้ไงขอประหยัดนะนะมันนี่เจ้ไงขอประหยัดก้มปลิงนี่ไปปนิยุบยุบเหมือนคอหลอกเรียคอ คอมือมุกเครือหรือก็คอมือมุกเครือตามฉากประหยัดตะเกียงนั่งขนมกระดาโอเคคือก็อ่านแหละยืมบ้านนั้นปราสมัยอะไรอ่านมือมุกเครือบ้านตามไลน์ตามวัดอัพตามเตลิกรามใส่ๆทั้งยืมอ่านมือเครือบ้านเอาอะไรนั่งผมโยกโกนประมาณจะตามมวยนั่งเตี้ยชุบยอกไอ ฮะจะตามมาดองนั่งเตี้ยชุบยอกไอ้เออติดนะไปยู่อยากเอาหน้าเมียไปได้ไปดังขนมปัวขนมปัวพลัวโอ้อ่านนั่นกระปุ่นเลยพลัวใช่ยังเต้ใบหม้อใบหม้อไฮซูท่าไปได้ถนอมยืงอ่อนถนอม ถนอมเอามาบักใครมาบารมมาถนอมเฮ้ยจุกอันนี้ปะบะมาไปยืงปะบะทั่วแต่น้าหรือก็อย่ามายืงจูบเตี้ยนเลยหรือก็ยืงเตี้ยยืงเลยเตี้ยนเลยน้องมองก่อนปะบะเท่าแต่น้าชอบล่างชิงไงพองตามเพลย์ปนเตี้ยยืงครูสายยืงจูบเตี้ยนเลยสิเลยน้อง
Tết nơi bà thiê đâu mà. Ồ, dưỡng thư ca nơi nếch tư xâm rạc nơi bà thiê. Chà, tớ nói tết bình. Tớ tết. Chà. Chẳng tục bà đấy nơi bình. Chà. Hãy bà đấy chua tết kia nơi bình. Chà. Mà khai bà tết nó khai mà anh được. Bà là anh có nơi nó kia ớt cất lôi tì. Kia ớt cất lôi. Chà. Cầm hôn kia ai nơi mà. Chà. Chẳng bố tưởng bà đây tầng bộ phốn khá nông bà khai dương ai ban chiếc bây rồi này, ai chiếc bàm rồi. Chà. Nâng. Đó. Chết bộ bùi rồi này. Thầy, bà đại dương rô ban phì rôn chặt như thế. Chẳng nay lưu ấy để chờ cho kia hả này. Chẳng nay chờ cho kia lưu cầu thao tật nôn tật lạc cô. Hả? Thao tật nôm nâng tật đọc cô. Chà. À, lấy đọc ban à luôn này tiết. Hát tới chờn tiết. Càn để chờn tiết. À. Thầy bay nâng cổ bộ nè. Cổ bay. Phần tay là lấy dương bình luận mới. Đọc bình nâng. Người ta đang ăn ở vọt. Chập ra ăn ở vọt. Nâng là anh đã khai mùi. Ngày mùi khai mấy chập ra ăn ở vọt. Đại khối nâng tựa tuôn ban, nâng tựa ngọc nữa tựa tuôn ban nâng là thả vào giáo. Vì ca chạp ra miệng tây phúa, thời phiền đất buôn đỏ. Và đại lấy khối và ai chưa phiền đất ban trả đo ngay. Rắn tựa miệng ca ô bật thỏm. Xlong tựa lế tựa ô bật thỏm thiệt. Lấy sọt cái ban, xlong tựa lế ban này mà rồi. Ban sai sập mượn. Hay khả mốc nâng ban đo từ này, ban sập mượn. Và tập tới 2 năm rồi, 2 năm tập đọc, đọc đoàn thiệt. Tập bán 80 mơn riêng thiệt. Chẳng tới việc mà thu của thói thay lại tập đọc cô đây. Chẳng bán đây, đây, mà đây, chừng mà đây tích. Nè, ở phương trang người ta thấy sợ át á. Sợ thấy sợ át. Thả lấy cứ Pram Phá Su Sục Tục Pray Phong. Ngày nâng thư sửa phiếc vào đây. Phải át tạp đăng ấy. À đây mấy anh Plik Su vào đây đâu sọc nà. Vá? Xoài riêng nè. À. Thế nên đã xoay riêng, phần tay, à môn nó, anh đang nơi trường bây. Cổng lọc của phương chán, ta vô cổng bóng xoay riêng. À lấy, cổng lọc xoay riêng, vô cổng bóng phương chán mà đó. À nó bây bốt ạ. Xoay bốt. Thế em bà xua xua tiết, mơ vô cổng bán mê cổ rồi xua. Anh bây xua, cái này cầm khăn. Ơ cho nào nó khui cổng bán đấy phương. Cô các bạn. Cá là cái chuộp dưới cái chuộp nơi nè. Chuộp bê cá khám mùi. Hả? Cá khám mùi. Cá khám mùi. Chà. Hãy chuộp tới cái khơi dưỡng. Vậy tới ớt mang chạp và rõm bàn tay bê hòm nâng đăng thầy chuồn chương bà đây bây đồ. Thảo bấy. Hả? Ô, hóm tự chuẩn chương kì. Chà. Với cái nghĩa mau cái thầm ấy. Tại đã thầm mà giờ đã bị gọt bàn lấy tôi sao tôi có thầm. Cùng khai của bốn kê và ọt của bốn kê bình khóc bây nhiêu. Mấy cái chuẩn chương dưỡng hay dưỡng chuẩn chương kì vậy? Chà. Hồi hay chập ra một lãnh kia là bốn kê kê. Khi tệ tôn mà dương muốn rư dương tệ tôn từ kia một. Khi tệ tôn mà muốn hay bề tệ tôn nên cả thà lên sao người vào đây thế mình dốc chìa nát cốt đấy. Khi còn lên, khi bàn lên tù sạp dương phỉ nát rư cả dương ai lên tù sạp kì. Bàn bị khmùi ai. Khmùi ai. Dạ. Tù sạp màu tổ bố, cứ khi màu tam hòn lá rư tù sạp thầm là. Màu tam lệch. Hãy tới cái sông mà khán Facebook. Hãy nhung có ai tới cái phía tha. Ở cái miền hụt, ở miền đạo hụt, miền phục mọt hay nâng mục thông thông.
tam Facebook mà chlong chlai kia tăng bị xoay riêng là hốt đó cái bộ chạm hồi hai bên na để kê hà bát thà kê sờ lạnh chưa ban mặc hai còn thà sờ lạnh vận tay nhom nhom bên đó nhom cái thang nhom cất mưa sân nhom khai lôi kê miền bộ phận miền ai chân kê cả họ khai kê hai tới ok kê bộ phận tại đại lên nơi gri rôm ទៅដើរលេងនៅគ្រីរុំហ៎ពួកទៅដើរលេងនៅគ្រីរុំគេបួលចាហើយយើងទៅជាមួយគ្រីអត់ទៅជាមួយពពួកចាយទៅដើររៀនទៅម្នាក់ឯងទៅប៉ះគ្នាចាយគ្រូសាគឺគ្រូសាប៉ុន្តែភ្នែកយើងជាមួយនឹងភ្នែកគេនៅមើលគ្រីរហូតហើយក៏ជិះឡានជាប់គ្នាចឹងជិះម៉ូតូទៅជាមួយគ្នាជិះម៉ូតូមកគ្នាចាគេដប់យើងចាហើយយើងឱបចង្កេះគេអត់អត់ទេ ប៉ុន្តែខាងប្រុសគេមានប្រាប់យើងថាឲ្យយើងណែឱបចង្កេះភាពតើអត់ហ៊ានឱបទេអត់ហ៊ានឱបចាពេលហ្នឹងជឿជាក់គ្នាជឿជាក់គេហៅយើងអូនយើងហៅគេបងហ្នឹងហៅឈ្មោះគេឥឡូវអត់ហ៊ានហៅបងឯអៀនមាត់អ្ហ៎ហៅឈ្មោះគេឥឡូវអត់ហ៊ានហៅបងឯអៀនមាត់ ແລະຮຽນບາດພັນគេຫາຍើងອົ່ນຈ້າຖ້າយើងຫາຊ្មោះគេໄປກໍຮຽນຫາຊ្មោះກໍບ້ອງມັນຫາគេຊ្មោះອີ່ຊ្មោះລັດຕະນະນາຣັດລັດຕະນະລັດຕະນະຈັ່ງຫາລັດຕະນະຈັ່ງບໍ່ຈ້າເພິອາຍຸປະມານ 29 ឆ្នាំຫນຶ່ງ 23 ឆ្នាំຫນຶ່ງຍັງ 23ຈ້າ Thì cháy ọt khóc kia, bắt nâng là bom bóng. Cùng sẽ có ra cút. Cái chất bán là phúc. Phúc của đại trong xo khang này. Phúc của mình là cái bây. Chất có, bán. Chà, có chất bán, có slow. Có slow. Chà. Hay, phúc của đại khang dương đi, sẽ lãnh cô bà xa ọt. Sẽ lãnh. Sẽ lãnh. Sẽ lãnh cô bà xa chương cô bà ca tiết. Hãy dương bên đây cách đã kìa. Cách, bởi đây nhóm PK hỏi có xua mai nhóm tha. Mai anh cách ọt mai tha mai ắt cách tê. Hôm nay cô bà bôn nhóm cách được dùn mẹ. Lấy cho đốt mua khla nè. Bài khla rồi cô cho đốt mua khla. Cho đốt mua. Cho đốt mua. Được rồi, được. Hay ta cú phế nữa. Tạm Facebook hay à sâu ta rom cá hay dương ta chọn trường kế rồi. Bên nó hầu xe ta hiện dương nó chết tận là chọn rồi có chết tại rom ta chọn. Hoàng ta chọn bên nó sờ vắng xe à. Ồ sờ vắng hả? Chà. Đã mà ấy cả nè. Lịch hay dù đai hay. Thấy. Lịch mạng. Lịch mạng. Phật bì dê hay Phật xe á? Phật bì dê. Bì dê? Chà. Ồ, sống dê bì dê sẽ bố mà. Phật hạt đăng là sẽ vấn tới, đăng là choan chương kì. Chà, choan chương. Choan choan bà đây nó ngay rồi mà. Chà. Ồ, thở o con bì dê tâu. Ồ, con đã đưa đấy. Ờ, ba rồi. ដោយមើលឃើញពីក្តីកង្វល់របស់កសិករអំពីទីផ្សារកសិកម្មនោះមជ្ឈមណ្ឌលពាណិជ្ជកម្មកសិកម្មកម្ពុជាសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់ប្រជាកសិករតាមបណ្ដាសហគមន៍កសិកម្មនៅប្រទេសកម្ពុជាឲ្យបានជ្រាបថាមជ្ឈមណ្ឌលយើងខ្ញុំសូមប្រកាសទទួលទិញបន្លែផ្លែឈើនិងត្រីសាច់ពីកសិករក្នុងមួយថ្ងៃចំនួន 500 តោនសម្រាប់ផ្គត់ផ្គង់ទីផ្សារក្នុងស្រុកនិងនាំចេញទៅទីផ្សារអន្តរជាតិមជ្ឈមណ្ឌលមានតូបជួលសម្រាប់លក់កសិផលបោះដុំនិងរាយនិងមានចំណតធំទូលាយសម្រាប់ អតិថិជនមកពីបណ្ដាខេត្តអាស័យដ្ឋានមជ្ឈមណ្ឌលផ្លូវវែងស្រេងភូមិត្រពាំងថ្លឹងសង្កាត់ចោមចៅមួយខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញទូរស័ព្ទទំនាក់ទំនង 0798012 092 712